Alemekezeke ndi Mulungu wakumwambamwamba. Kukula kupite kwa Mulungu amene adalenga ife natipatsa moyo ndi kutipasa zotiyang'anira kuti zitisamalire pa ulendo wa mtunda wosiriza wa masiku a nthawi ya pansi pano, pamene tikuyembekezera kutha kwa dongosolo limene tikulionali lakutha ndithu litha posachedwa, litha afafaniza kuyika dongosolo lina latsopano. Uthenga wakuti dongosolo limene likutha ukudziwika bwino ngakhale ku chipembedzo cha Satana. Mwini wake mdierekezi akudziwa ripoti adalandira kuti dziko limeneli likupita ku malechereche okatha anthu afunika adziwe chimenechi. Lero tikupitirira kuphunzira maphunziro athu amene tikuphunzira ngati mayankho kuchoka pamene tinalekeza dzulo, kuti dzulo tinayenda zigawo zitatu. Leronso Ambuye atithandize kuti tiyende zigawo zingati pamene tikupitirira kuphunzira mawu a Mulungu komanso kuyankha funso lakuti kodi nchifukwa chani brother Twaibu mumanyoza kunena kuti maulamuliro a dziko lapansi anachoka kwa Satana, ndipo mmanena kuti olamula nthawi ya pansi pano sangakhale kuti akulamula kuchoka kwa Mulungu, koma wowayika m'mipando ndi Satana mdierekezi, chifukwa dziko likulamulidwa ndi oyipayo. Ndipo dzulo tinali kuona kuyankha kumeneku kumene tinayenda nako momathandizidwa ndi malemba, ndipo malemba anandithirira umboni, kutithirira umboni kuti zoona olamula wa nthawi ya pansi pano ndi oyipayo. Koma ngati mungakumbukire pamene tinali ku gawo losiriza la dzulo, gawo lachitatu, tinachedwa ndi vesi nambala 20 yochoka m'buku la Yeremiya, pamene panadzamera mphanda yotiuza maufumu a Satana mdierekezi amene adzayendese dongosolo la nthawi ya pansi pano pakuthanso pa nthawi kumapeto a masiku tiliwa. Ndiye tinaona kuti buku la Yeremiya limatipasa zigawo ziwiri za maulamuliro oyikidwa ndi Satana ku dziko lapansi, kumene mayiko ati azasonkhane kupanga boma limodzi, ndi kumenenso zipembedzo ziti zizasonkhane kupanga chipembedzo chimodzi. Chapter 20 cha chapter 2 verse number 20 ya Yeremiya anatipasa zinthu ziwirizi, ndipo zinatithandiza kutipatsa poyambira. Pamenepo pakhalanso poyambira pathu pa phunziro la lero limene ndi gawo lachinayi lopitirira kufotokozera chinthu chimene ndikudziwa m'malemba komanso chimene ndili nacho ngati chidziwiso, popeza nnanena kuti simungafotokoze nkhani zimenezi ngatinso mulibe chidziwiso chokwanira cha ufumu wa Satana mdierekezi kuti unayalidwa bwanji. Ndiyambe ndi umboni kuti mmene tinali kukhala ku chipembedzo cha Satana kwa zaka zonse zimene tapembeza iye, pafupi 17, osawerengera zaka zimene tinali ku chipembedzo changa cha Chisilamu. Ndayenda ndi mkuluyi otchedwa mdierekezi, ndipo tinaona madera ndi malo osiyanasiyana amene Satana mdierekezi amadalira popanga ufumu wake ku dziko lino lapansi. Mpingo wa Mulungu, mwina munthu akhoza kungonena kuti ndali ku chipembedzo cha Satana kutuluka na amanena kumwa magazi, nali ku chipembedzo cha Satana ndatuluka na amanena ufiti kukasewera m'manda. Ife amene tikufotokoza ngati ine Twaibu, kukhala kwanga ku chipembedzoku kunaposera mmene munthu angaganizire ku chipembedzo cha Satanaku, zidaposera mmene munthu mungaganizire, chifukwa maka kuti tidafika pokwera ndi kufika muyezo ona mmene dziko lapansi limayendera, ndondomeko za maufumu aku dziko lapansi. Zimenezo pofuna kuzifufuza kuti tikadziwe ukulu wa amene anali mfumu yanga oyipayo,
zinatitengera kuyenda malo osiyanasiyana kuti tikaphunzire ndi kuona maukulu ndi maulamuliro a oyipayo. Chimandipanga kuzindikira nditabwera ku Chikhristu, a Efeso chapter number 6 amaoneka woona kuti zoona kulimbana kwa munthu sitimangolimbana ndi thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Mukalowa mchipembedzo cha Satana simumangomwa magazi ndi kudziwa zina za thupi zimene zimachitika ku chipembedzo cha Satana, koma mumayenera kuti mudziwenso maukulu a Satana ndi Dierekezi. Simunamve alipo amene amalowa chipembedzo cha Satana ndi kungodziwa tinthu tina tating'ono, kungodziwa za mwazi wa chipembedzo cha Satanachi, ndi kumadziwa kuti tikalowa Illuminati tipeza ndalama titapereka magazi, zathera pamenepo. Tikalowa chipembedzo cha Satana tikhala mfiti, tizinjoya, tiziona izi za masenga, mawika ndi munzawo, blue magic, zathera pamenepo. Koma ife tidaposera pamenepa, chifukwa mukayenda mchigawo chongodziwa mamwedwe a magazi ndi kudziwa mayendesedwe a zinthu zina za chipembedzo cha Satana, worship ndi zina zotero, mumafunika mufike podziwa ukulu wa oyipayo. Tsono ine ngati ex-satanist ndikuti tidadziwa maukulu a Satana ndi Dierekezi, kwadziwa maukulu ake. Mtunda utsopano umene taponda woti tiyambe kukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, pamene tikumva kuti ndipo ngelo anapereka chikho icho, ndi akunena kuti akuti mwa ichi mkwiyo wa Mulungu wasirizika, ndipo kuti mwa chimenechi tsopano zinsinsi za Mulungu zisirizike zionekere poyera. Tsono tidziwe kunena kuti zovumbuluka ndi za ana anthu, koma zinsinsi nza Mulungu. Kotero mmene tinali mchipembedzomu tidafikira koma ukulu ndi maulamuliro a Satana ndi Dierekezi. Ndiye mudziwe kuti ena mwa magawo amene tikuyamba kufotokozawa ndi kugunda tsopano maukulu a Dierekezi. So si umboni umene mungauchitire ku dziko lapansi, umene ine ndingachitire ku dziko lapansi, kuchitira monga mongozolowera kuti wanthu anditame, ndikatamika ndili mu mtengo, kuti wanthu anditame nkatamika ndili mchidzenje, chifukwa mukutchula maukulu ndi maulamuliro a oyipayo. Umboni umene tikuyamba kufotokoza panowu, gawo ili lachinayi, tsopano tikukwera mtunda kuyamba kugunda maukulu a oyipayo. Ndiye Satana ndi Dierekezi maukulu ake anawayala mzigawo zitatu. Anayika department ya ukulu mumlengalenga, mmene ali ndi ugulu la nyinji la mbiri la ngelo limene limatchinga mapemphero mumlengalenga, choyipa koma cha mumlengalenga. Muyenera kuti mukapeza chipembedzochi ndi kusendera kufupi ndi Satana ndi Dierekezi pa malanki amene tidafika. Ukulu umenewu mumafunika kuti mudziudziwa kuti ulipo. So timvani ku dziko lapansi, anthu ambiri timangomva kuti kuli Satana ndi kumamutchula ngati mmene tingamtchulire mumwawamba, koma iyeyi ali ndi maukulu amene amakhala nawo. Tikati maukulu ndiye kuti mukunena ndondomeko zikuluzikulu, structure ya mayendetsedwe a boma lache. Ali ndi maukulu ake kumalo kumene kuli chitetezo chake, kumene nkhani zake simungangozifotokoza. Ayi, mwachitsanzo, dziko lililonse likakhalapo la Malawi lili ndi malo amene kuli ukulu wa dziko la Malawi. Dziko la Malawi ukulu wake uli ku security, kumagawo za chitetezo. Simungalankhule mopyola kwambiri ngati mukulankhula za chitetezo mdziko. Mwachitsanzo, sungayime pano nkumafotokoza za Malawi Army, chisawawa, nkumafotokoza za polisi, chisawawa, chifukwa mmenemu ndiye malo okwera a dziko la Malawi.
kumene kumabisala zinsinsi za dziko nkumene kuku kwakuti munthu sungangochoka paja kuphika nyemba uchiuthira ndiramu ndi dzitunga nkumakamba nkhani zimenezo akumanga chifukwa mkuukulu wa chipembezocho. So ambiri mwa anthu amene timanena kuti tidapembeza kwa Satana ndi zotheka kuti koma ukulu a mdierekezi sitidafike, koma ine ndaponda m'maukuluwa ndi adatiyalira mmene adayalira. Tsono ukulu wa mumlengalenga umene umachinjiriza umachita chani ukulu umenewu? Pamene tikufuna kuyamba kulankhula mgawo lachinayi kufotokoza za ukulu wa mdierekezi pansi pano malingana ndi maufumu amene timagawanawa. Mafumu amene timagawana ku dziko lapansi amene Bible latiuza zulo ku buku la Yohane ngakhalenso ku buku la 2 Korinto chapter number 4 verse number 4 tinamva za maukulu a iyeyi kuti ndi wamkulu ku dziko lino lapansi, mkulu wa dziko lino lapansi. Koma iyeyi tikapita ku buku la Efeso chapter number 6 akutiuzanso kuti ali ndi ukulu wina umene uli mumlengalenga. Somwe ichi kuchita mpingo kupembeza Mulungu pa nthaka ino si chinthu chophweka, chifukwa tili ngati tili pa njanje, ngati tili pa kalampa, kapena monga akufotokozera olemba buku la Yobo kuti tili mkamwa mwa ng'ona. Pansi pali mano, kumwamba kuli mano, ndiye muli pa lilime la mdierekezi. Kuchita chipembezo pa lilimeli ndi nkhondo osati yoyerekezera ndi mmene timachitira tikayima pamaso pa Mulungu kupemphera, kapena mmene timaganizira tikamachita mapemphero. Ukuluwo ukuchita mokalipa mumlengalenga chifukwa anayala boma loyamba la iye la mumlengalenga, anayikako kumene kugulu la ziwanda zambiri zimene zimakhala mumlengalenga zokhalanso ndi malanki awo. Koma woyipayi akalowa kupita mumlengalenga kukafika pa mtindi umenewu, pa cheni chimenechi, pa chitseko chimenechi, timakapeza kuti masailuti amaperekedwa kwa Satana mdierekezi. Ulemu umaperekedwa kwa Satana mdierekezi. Ziwanda zimaliza masailini kulemekeza mbuyawo kuti wapeza pakati pawo wakayendera. Amakhala ndi country wide tour imene amayenda kupita pansi pa madzi kuzabwera pa nthaka, komanso nkupita mumlengalenga. So uyu amene timamutcha kuti Satana, amene tikumphunzira m'gawo ilili lachinayi la kuyankha funso pamene ndikupitiriza, mpingo wa Mulungu ndi zoona kuti kunja kuno ufumu ungwa Satana. Ana a Mulungu tili ndi ufumu wathu umenenso Mulungu adatiyikira. Chifukwa chake ncha mukawerenga buku la Mateyu chapter number 6 ngati si 7 kupemphero la Ambuye amanena kuti Atate wathu amene muli kumwamba, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Ndi amati koma ufumu wanu udze, kutanthauza kuti Mulungu ali ndi anthu ku dziko lapansi amene akhoza kupanga survive just because the kingdom yatsikira pakati pathu. Sono tikamanena kuti ife ndi akhristu ku dziko, ndiye kuti tikunena kuti ife ndi ufumu ku dziko, kapena poterera pamene ufumu wa Mulungu ungachitire landi ndi wanthu amene mwatembenuka mtima molapa ndi kulandira chipulumutso mwa Yesu, ndi kuti mwazi wa Yesu upangisa kuchita valiyo ufumu pakati pa ulendo umene tikupita kukakocheza. Koma tikanena chigawo ichi cha oyipa, tapeza kuti mu ufumu wa mumlengalenga kumene kunakonso kuli ndi mtindi wa gawo lalikulu la ziwanda zimene zimapanganso ufumu paokha. Now, ufumu umenewo umachita osati kwenikweni ndi wanthu pansi pano, koma
umayang'ana zimene anthu pansi pano akuchita, zimene zikufunika kuti zilandire mayankho kuchoka mu ufumu wakumwamba. Pamenepa ndibwereze ufumu umene uli kumwamba wa mdierekezi, umene akufotokoza pa buku la Efeso, kapena nene kuti maukulu a mdierekezi amene ali mumlengalenga, amagwira ntchito kwambiri kuletsa zimene zikuchoka mu ufumuwu kupita kumwamba. Mwachidule makosana amenewa amapanga communication breakdown pakati pa ufumu wa anthu ku dziko ompembeza Mulungu ndi ufumu wakumwamba wa Yehova Mulungu. Akamalankhulana amadziwa kuti pali communication, chifukwa kuli ufumu wina ku dziko lapansi wochoka kumwamba. Aba kuti talekelera adzingolankhulana, adzikambirana mmene akufunira. Ife tisowa mtendere. Satana atu ameneyo tisowa mtendere, ziwanda atu zimenezo tisowa mtendere, ana Satana je tisowa mtendere, ana Beliali tisowa mtendere, ana Mika Godi tisowa mtendere, ana Babula sowa mtendere. Tisapasiye kuti kulumikizana kukhale kophweka, tichitebwa tiyeni ena titsale ndiye tike tchinga mumlengalenga. Ndikunena za ufumu wa Satana mdierekezi, gawo lachinayi la kuyankha kwanga, tike tchinga. So Bible likupasaniso ndondomeko za mayalidwe a ufumu. Buku la Efeso likutiuza mayalidwe a ufumu. Tiwerenge buku limeneli kuti liyambe kutithandizira pamene tikubwera mu gawo lachinayi la kuyankha kwathu. A Efeso tikufuna tipeza Efeso chapter number 6. A Efeso chapter number 6 kwambiri amakoma mukamuyambira pa verse number 10. Akunena kuti chotsalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi mkulimba kwa mphamvu yaye. Mwamumva Paulo? Chotsalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi mkulimba kwa mphamvu yaye. Sono ndiye kuti ulamuliro wa ku dziko lapansi wa Satana ndi mphamvu. Nanunso amene mukufuna kupanga survive mu kingdom iyi ya dziko imene tamva kuti mkulu wa dziko limeneli ndi Satana, mukusowekaso nanunso mphamvu. Ndiye Paulo akuti chotsalira mutandilandira ine ngati Yesu Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, mudzilimbika koma mkulimba kwa mphamvu yaye, kuti mukwanitse kupanga survive pa makontinenti amene mukhaleko anthu podikirira Yesu. The fittest of the survivor. Ngati munthu achite ulesi osakhala ndi mphamvu, sakwanitsa kulimbana ndi ufumu wa dziko lapansi umene timauphunzira m'magawo atatu kuyambira dzulo. So tamverani chimene akunena pano pa verse number 11. Tazivalani zida zonse za Mulungu kuti mukakhonze kuchilimika pokana machenjerero a mdierekezi. Bible likunena kuti tazivalani zida zonse. Muzivala zida zonse. Muzivala zida zonse chifukwa ufumu umadziwika ndi mphamvu. Sitimangoti ni ufumu wosalamula ayi. Mudzaone kuti mapresident ambiri amene amakhala ku dziko lapansi, pakakhala president osalamula timati president alibe mphamvu. Ndipo kawiri maboma amene amayenda bwino ndi maboma amene muli mapresidenti amphamvu olamula. Amapanga pang'ono democracy, mbali inayi amayika dictator. Ndiye udikitetawu ndi umene umaonesa kulamula. Kuyambira lero sindifuna kuona kabudula mtauni, dictatorship. Anthu mtauni mujazi osaona majinzi odula mmene muja osapeza akulamula.
Sono pano akunena kuti akutifotokoza tazivalani zida zonse. Verse number 12, chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi, koma nawo maukulu ndi maulamuliro. Tsono nkhani imene tikufuna tiyambe kuchita nayo kuyambira lero pano mpingo ndi kuchita nayo ndi chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana ndi nawo mwazi ndi thupi. Zimveke pamenepa. Chaichi mpingo wa Mulungu ndimafuna ndikupaseni chithunzi chokwanira kuti maulamuliro awa amene ndikunena kuti ndi maulamuliro obwera chifukwa cha Satana, chimene Baibulo likunena pano muchimvesese, kunena kuti pakuti kulimbana kwathu sitimalimbana nalo thupi ndi mwazi. Zimene inu lero mungazitenge ndikuzika pa mpando ndi thupi ndi mwazi, koma ulamulo umene ukayendetse thupi ndi mwaziwo ndi umene Paulo pano akunena kuti si chimene inu mukuyenera kumachedwa nacho, koma pali chinthu china choposa thupi ndi mwazi. Sakumva munthu. Atwaibu mukanena kuti maulamuliro aku dziko lapansi ali ndi chovuta, nchifukwa chake nchani? Baibulo likunena kuti thupi ndi mwazi zilibe ntchito iliyonse pa ufumupa, koma pali chimene chimakapanga ufumu kuti chikalamule thupi ndi mwazi. Ndiye Paulo akuti kulimbana kwanu mukamayang'ana mmene likuyendera dziko lapansi, musamangoliona kuthupi kokha ayi, mudzionanso kuzimu. Muzapeza kuti kuli stronghold mwa njira ina. Ngati mungasankhe anthu m'mipando ayendese dziko limeneli, Paulo akuti musaone anthuwa, koma kuli ulamuliro wina kuseliko. Ndi umene ndikuti ndiyambe kuwulula pano, chifukwa mboma la wamphamvu ameneyo wa ku dziko lapansiyo ine ndidagwira mu ntchito. Nje ndikunenane ndakhalako bwana mchipembezocho, ndakhalako bwana datumidwapo nkugwirana padzanja ndakulu amenewa. Tsono tachera kuthawa kuchoka kumeneko kubwera kuchipanichi. Ndiye tikufuna tiyambe kufotokoza kuzama kwake kwa maulamuliro aku dziko lapansi, chifukwa ngati mutakhala kuti mukundilondola bwino mwina simungachedwe, chifukwa mumva chimene Baibulo likunena msanga mwachidule. Ndibwerere mbuyo pang'ono kuti ndikhale ngati kuti mphindi 23 sinalankhule kanthu, koma ndikhale kuti tsopano ndikuliyamba phunzirolo. Tikunena chani? Tili m'gawo lachinayi la kufotokoza kuti tikaone mmene maufumu a Satana adayendera ku dziko lapansi, ngati kupereka yankho kuti maulamuliro awa amene timakhala nawo samakhala ochoka m'manja mwa Mulungu, kawirikawiri amachoka m'dzanja la Satana. Ndiye tsopano kuti mukavomereze zimene tinaziwerenga ku buku la Korinto, ngati tinali limodzi dzulo lija, zimenenso tinaziwerenga ku buku la Efeso, ngatinso munali pomwepo, tinawerenga ku buku la 2 Korinto chapter number 4 verse number 4. Tinawerenganso buku la Yohane 14 verse number 30. Ndiye tinawerenga Yohane 16 verse number 11. Lero tiyambe kuwerenga buku la Aefeso tisadapite ku Yesaya, chifukwa tikunena za maufumu a dziko lapansi oyikidwa ndi Satana mdierekezi. Akorinto uja wachiwiri akuti mwa amene Mulungu wa nthawi yapansi pano anachitisa khungu maganizo awo osakhulupirira, kuti chiwalitsiro cha uthenga wabwino wa ulemerero wa Khristu Yesu amene ali chithunzi
chisawalire pa iwo. Amene ali chithunzi cha Mulungu chisawalire pa iwo. Now, mukawerenga vesi limeneli, tipite ku buku la Aefeso chapter number 6 verse number 12. Chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo mwazi ndi thupi, koma tunawo maukulu ndi maulamuliro, ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi a mdima uno, ndi a mzimu achoyipa nzakumwamba. Sono tamverani, ndiye kuti Aefeso akutipasa kuyankha kuti pali mkulu wa dziko lino lapansi, malinga nkuona kwa buku lako linto folofolo. Koma Aefeso akupitiriza chimene chili pa 2 Korinto folofolo kuti tsopano chifukwa cha mkulu ameneyi pali nkhondo. Mukamachita nkuyang'ana mmene dziko likuyendera, musapange underestimate. Mind you, be careful. Paulo kwa Efeso sopano. Mukamaona department ya boma, musamangoona nduna ili kumeneko. Mind you, be careful. It's beyond maganizidwe anu. Chifukwa kuli china. Ndakuyamba nkulankhula pa verse number 12. Chifukwa kuti kulimbana kwathu sitimalimbana nawo mwazi ndi thupi. Mwa njira ina akufuna kunena kuti mipando ya dziko lapansi, mukamaona pali munthu, musalimbane munthuyo, koma kuseli kwa munthuyo kuli ulamuliro oposa thupi ndi mwazi. Ndimafuna ndikutengeni ana a Mulungu muone chimene Akorinto kwanena cha wamkulu wa dziko lino ochitisa khungu maganizo. Paulo akupita beyond kuchenjeza. Musamalizire pamenepa ayi, koma ndimafuna ndinene kuti mukamalimbana kapena mukamavota, simukuvotera thupi ndi mwazi kuti ziyang'anire dziko lapansi. Popeza Akorinto watiuza kuti ndi mkulu wa dziko, ndiye zisankho ni mavoti timavotera dziko, kuvotera wanthu anyama iyi. Ndiye Bible likufuna litiuze kuti mukamakaponya voti simavotera thupi ndi mwazi, chifukwa ulamuliro umene omuvotayi akuti akhalepo uposa kochokera kwa thupi ndi mwazi. Kuli department ina imene ipange supply pa thupipa kuti ufumuwo ukayende. Chapter number 6 verse number 12. Chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi, koma tunawo maukulu. Tsono ine ndinayamba nkufotokoza kuti muumboni wanga wachinayi umene ndikupitiriza, ndikufuna kunena kuti dima imene tikulowa isopano ndiyopweteka kwambiri, komanso niyochitisa mantha, chifukwa tsopano ndikufuna ndiyambe kutambasula maukulu a mdierekezi mmene adayalira structure yake ku dziko lapansi. Ndiye ndisanapite pofotokoza mmene maufumu ayendera, ndi pamene timayambira ku Yeremiya chapter number 20 Yeremiya chapter number 2 verse number 20, pamene tinapeza akumisanje ndi akumitengo ya yuisi. Ndiye timaona kuti imeneyi ndi department ina ndondomeko yodalirika imene wayalira maufumu ake ku dziko lapansi. Mwa njira ina kumene Satana waponda kuntunda, dzanja linali mwendo winawu waponda pa mitengo ya gudugudu. Apa pamene timanena kuti mpazitekete pa mitengo ya yuisi, pothina na mitengo ya mitundu. Now, kuti imenechi chikamveke ndi pamene tsopano tikubwera kuzasiyanisa kulamula kwa maso a thupi ndi mwazi timaliona, koma maukulu
ndi amene saoneka. Tsono chipembedzo cha Mulungu ku dziko lapansi, ngati ndiwe mkhristu uyenera kumadziwa maukulu a chinthu chimene uli nacho. Kodi tikanyamula kanthu mdzanja, mwachisanzo tavala malaya, ndiye malayawa alembapo kuti libuku. Kodi ukulu wa mawu akuti libuku ncha? Chifukwa mukangoona libuku ndiye kuti mwaona thupi ndi mwazi. Koma ukulu wa libuku ndi umene ukufunika kuti tsopano inu mudziwe. Mukaona kapa, mwavala malaya ndi alembapo kapa, ndiye kuti chimene mukuona inu ndi kapayi, koma ukulu wa kapa. Tsono ine ndikufuna ndiyambe kutokosola maukulu. Ndiye maukulu samakhala pamwamba. Malaya akalemba libuku muona libukuyo, koma kuseli kwa mawu a libuku kumakhala ukulu wa libukuyo, umene umakayamba kuchita machitachita ache mwa ena anthu amene akugwirisa ntchito malaya a libuku aja. Maukulu a zinthu ku dziko lapansi ndi amene ndikufuna ndiyambe kuwayala. Ndiye ndikaponda mtunda umenewu ndikusoweka mapemphero anu, chifukwa talowa kuchipinda kwa Satana mdierekezi, kuyalutsa mphamvu zace, kuzika panja mphamvu zace, kuulula ukulu wake wa Satana mdierekezi. Unayala bwanji mdziko lapansi? Nkhani imeneyi mpingo wa Mulungu ingatitengere myezi kuti tiyikochezetse, chifukwa tikamaliza kunena maukulu a ufumu amene tayamba aku dziko lapansi, mene taona kuti muli WCC kupanga mtengo wa uwisi, taona kumapiri kuzitunda kupanga United Nations, sitinakumbe mkatimu. Koma kupatula pamenepo mukangotenga kuti maukulu kwayika padera, ndiye kuti ndidziwe kuti munthu amakhala ndi thupi ndi mwazi. Koma Satana mdierekezi akamayika chinthu ku dziko lapansi amachiyika limodzi ndi ukulu wake pamene akuyala structure ya chinthucho. Mwachisanzo, ngati akupereka nzeru ku thupi ndi mwazi kwa munthu kuti pangani chakumwa, ndiye muchitche energy drink, mupange chakumwa dzina lache energy drink. Ndiye kuti chimene mukuchiona inocho pamwamba phase 1 mumangoona thupi ndi mwazi, chakumwa chotsekemera chikuwawasira pang'ono, basi zathera pamenepo. Koma tsopano ife ma ex-satanist amene tayenda Satana timadziwa tsopano maukulu behind energy drink, maukulu behind Adidas, maukulu behind libuku, maukulu behind kapa. Chimenechi mpingo wa Mulungu kuulula no maukulu akuseli kwa masymbols amene amakhalapo, maukulu kumasimbo antanda, kumbuyo kwake kwa mtanda, maukulu. Ndiye Paulo akuti mukamalimbana musamangowona pa nkhope chichewa chake akuti thupi ndi mwazi. Musamangowona dziko lapansi, musamangowona zinthu zilipo, musamangonyadira ndagula jagwa. Muyenera kudziwa ukulu wa jagwa. Musanyadire kuti ine ndili mpajero. Muyenera kudziwa ukulu wa pajero kuseliko. Sakumva munthu kumakhala maukulu. Ndiye ngati muli kuchipembedzo cha Satana mwafikira koti mwayamba kudziwa maukulu, pamenepo ndi pamene timanena kuti ameneyi ndi satanist. Osatiza chibwana zongoti ine nikachitisa ngozi, department adandipasa yogwesa anthu kuchalichi. Basopo pali maukulu pano amene afunika kuti mwayale ndandandandanda kuti dziko lapansi lidziwe kuti nchani. Now mumboni uwu ndikufuna ndiyambe kufotokoza maukulu a zinthu, koma motsatana bwino kuchokera kumene tayambira.
ndiye tikadapita kutali tinabwera pa buku limene lila Efeso akuti pakasulira kuti pasama department awiri pa department ya thupi ndi mwazi. Mbali imeneyi ndi imene Satana mdierekezi amabisako zizindikiro zake, masimbozi ake ndi zinthu zina zambiri zimene anthu ambiri otchedwa opemphera timapezeka kuti tikuchita nawo, chifukwa zimatibwerera ku saidi ya thupi ndi mwazi, ndiye sitimachidziwa kuti kuseri kwa chimenechi kuli ukulu. Kaya mukundimva mpingo wa Mulungu pamene ndikuyamba kupita mzigawo zozikweza ku ufumu wa mdierekezi. Iyi tusono nkhaniyi si ya boma lindiukire pano, si boma la wanthu, koma boma la ochita choyipa cha mumlengalenga ndi achochita choyipa cha pansi. Tikunena ufumu wa mdierekezi ndi ziwanda zake zimene zili ndi moyo, they are existing as I'm talking, and sizokondwa kuti ziziululidwa, zimene zinso ziniukira, chifukwa ndikuzifotokozera department ya ukulu ngati mmene Paulo akunenera. Nibwereze kuwerenga, akunena kuti chifukwa kuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi, ndiye kuti pabwera wamanebu akufuna kudzaulula nkhondo zimene akukumana nazo anthu pa ulendo wa nthawi ya pansi pano. Ndiye tikungodabwa kuti pa khomo vana sakugwirika, akangokwana zaka 14 ngati apita ku college wayamba umwamowa, akubwera kudzaulula mayeso, kana tikakhala bwinobwino kayamba uhule, mwabalalika pa khomo. Timati ngati timanga nyumba zalephereka, maoneka ngati anikweza anichotsa malomo ndikweza, sakumva munthu. Paulo akubwera kudzaulula zimene zimabweretsa mavuto, zimene thupi ndi mwazi umayika muyezo wa limiti kuti kuseliko munthu sangaone. So tamverani, ine ndabwera kuti ndiululire mayeso amphamvu zakuseli kumene thupi limalekeza powona. Mchaka ndinayambira kuboma ngati ndikuyankha funso, mumaona wanthu koma kumakhala na zakatero. Ndiye kuti ndikanena zakatero ndiye kuti ndabwera kuseli kwa chimene Paulo akunena. Tibwereze zimene Paulo akunena, chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi. Mwina mukudabwa, mungodwala, mawa mwadwalanso. Muyezo wa zimenezi si zimene mukuonazi, kuli zina kuseliku. Ndiye m'malo mwake Paulo akungonena chidule, kulimbana kwanu simalimbana nalo thupi ndi mwazi, kuli maukulu kuseliku. Inu mmanena kuti ndikukavotera MCP, ndi thupi ndi mwazi limene timakalifolera pa nzera lija. Koma kuseli kwa MCP kuli mphamvu zoposa mwini wake wachipani, chakuti ngakhale mutakamdzutsa kumanda kamuzu abwere pano akuwuzani kuti kuli china chache chakuti inayo ndikunama singachifikire. Ngakhale aleke banda adachilephera kuchidziwa, Justin Maleweza anangopita osadziwa chili kuseli. Nkhani yosausa chimakhala kuseli. Ndiye Paulo akunena chakuseli, mutazindikira zimene inu mukulimbana nazo. Ndakuonani kuti mukachiona chinthu mukafuna kuweruza mumachiweruza mthupi. Ndi chimene Paulo akunena, mayezedwe a zinthu ku dziko timaziyeza mthupi. Ndi chimene Paulo akunena, mumachiyeza ndi mwazi. Mwachisanzo kuli matenda akuti mukapita ku chipatala amakayeza nkukuwuzani kuti TB ndipo mapiritsi ake ni awa.
koma munthu akhoza kudwala matenda omwewo kukayeza kuchipatala nkusakaona chifukwa tikulandira chithandizo koma chapanja chimene mayezedwe athupi akwanitsa. Ine ndimafuna ndikuuze kuti pamene kakubwera ka virus ka chirombo cha TB kulisenda kuseliko sended by zikakura, sended by anayaza, sended by kirikamas. Mizimu yochita send ma disease, send ma virus. Ndiye mphamvu imene chipatala chimangopeza mankhwala anthendayo chifukwa thupi ndi mwazi zathera pamenepo. Tsono ine ndazama apa ndili kuseli kumaulamuliro amene amapanga ndi zinthuzo chifukwa chake Malawi. Listen attentively and carefully. Zimene ndikunena zi, listen attentively. Kaya ndiwe mbusa, listen attentively. Kaya umayang'anira chipembedzo, listen attentively. Kaya ndiwe president wa chipani kaya wa dziko, listen attentively. There is power behind your throne. Paulo akufuna kunena chimene, Twaibu akufuna sokunena chomwecho. Now, ndani adakhalako kumphamvu zimenezo zakuselizo, kukhala ni mwini mphamvu zimenezo, nkumakambirana naye. Ngamene Mulungu wangu ndidzutsa mwa masiku ochepawa kuti mwina ngati nkutheka ntaululako zakuseliku zimene ambiri timalekezera pathupi ndi mwazi. Ndi chifukwa chake ngakhale maumboniwa tikawamva ndi thupi ndi mwazi timati zonena za Twaibu. Tamverani akululama Yesu. Ine sindikufuna kuchoka pa vesi limeneli mpakana mkhutu mwanu mutatseguka. Ndili pa gawo lachiwiri. Listen attentively. Verse number 12. Chifukwa kuti kulimbana kwanu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi. Ndiye kuti ngati mukuiona afford mumayiona nthupi, koma kuseli kwa afford kuli ulamuliro wa afford. Ziwanda zofoka za afford, zoopa kukhala m'maudindo, zoopa ubwana, ziwanda za afford, zonyenchera. Ufumu unali wawo achihana, koma chidavuta ncha mphamvu za ziwanda zakuseli kwa afford. Ndi zimene mundilole kuti ndizifotokoze. Sakumva munthu 31 years MCP ili kunja, zidapita kuti vanthu ovota MCP kudalibe thupi ndi mwazi, koma olamula a MCP akalonga a MCP adapita kuti kuphwando laja adakacheza kuti 31 years asadalamulire adali ku akalonga. Kodi mmene abwera mwakhala masiku angati muzifunsa ine, mungangovutika chabe kuthandalama achoka kapena akhalapo chifukwa kuli aini yache. Inu mukuona chivani panja, koma mphamvu zakuseliku pafunika amene adayendapo ndi mwini mphamvu za dziko lapansi anene kuti chinsinsichi chilitu apa. Khani yosausa tikwere mtunda koma ndibwereze kachingerezi yaka. Umboni wangawo, listen carefully, listen attentively. Verse number 12. Koma tunawo maukulu ndi maulamuliro, sakumva munthu. Kulimbana kwathu tikachoka pa thupi ndi mwazi, ndiye kuti tiyambe kunena za maukulu ndi maulamuliro. Ndiye kuti ngati mukundiona ine mpingo wa Mulungu ndikubwera ndi chitopiki yofotokoza kuyankha za ufumu wa dziko lapansi, matamanga ndikuatenga pamenepa, nimayambira pamenepa. Ndiye tiyeni limodzi tiyende apa, tisachoke ana Mulungu. Tentiyambeka ngati ntivira zimisanikaye, ngati ni foni zimisanikaye, WhatsApp yochosanikaye data,
zimisani data timvere limodzi. Tiye tiwerame pamalemba. Ndingoyambira mmwambamo pakuti chichewa chimavuta kumva. Chifukwa kuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi, koma tunawo maukulu. Taimani pamenepo. Ndiye kuti pano tikufuna kulankhula za maukulu. Paulo akuti thupi ndi mwazi sizingalamule popanda ukulu. Sanamve munthu. Kodi tikati fanta ni oyipa, koyipa nkutsekemeraku? Ayi. Ndi feva ya fanta? Ayi. Koma maukulu. Chinsinsi chakufotokozera mmene Satana adayimira, muyenera kudziwa ukulu wa chinthucho, the power behind. The Bible likuti pakuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Tsono mdierekezi uyu ndikufuna ndiyambe kuntambasula pano, kumvula panoyi. Mungopirira, chifukwa ndikamamvula ndizimvulira limodzi ndi amene mudamvala. Nibwereze. Nkamavula Satana ndizimvula limodzi ndi amene mudamvala. Samale kwambiri pamenepo. Ngati udavala chovala cha oyipayo, mmene tidzinyalusa kumuyika poyera, inunso mudzikhala kuti mukuvula nawo. Ambuye angokuthandizani kubwera msanga kwa Yesu, kuti chipongwe ichi chisaoneke chipongwe, uthengawo usaoneke mwano, koma uoneke kuzindikiritsidwa. Tamverani. Bible likuti simulimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Ndiye ukulu woyamba anayala mumlengalenga. Tikati maukulu tikunena cha? Tikunena mphamvu za ufumuwo, kumene kumachoka ma authority andierekezi pofuna kuchita zinthu ku dziko, kuchitira munthu kuchokera munda wa Edeni poyamba paja mpaka munthu amene adzabadwe osiriza. Amafuna chani pa munthu? Ndiko kuyika ukulu wake wa ndierekezi. Amayika ukulu Satana nthawi zonse, amakuyika pa ukulu, amayika ukulu. Ndiye kuti chimo lililonse, chimolo silikhala la mphamvu palokha, koma ukulu wa mphamvulo wa chimolo ndi umene umakhala wodetsa nkhawa wambiri. Ndiye pano mpingo wa Mulungu, pamene tikuyenda mu gawo loyamba ili limene ndangosala ndi mphindi 12 kuti mmalize, tikunena za ukulu ndi ulamuliro. Tikadzaudziwa ukulu wa mdierekezi kuti nchani, ukulu wa mdierekezi wagona mukuchuluka kwa ziwanda zimene zimampembeza ndi mphamvu zobisa zimene amachita nazo ku dziko lapansi. Secret, chinsinsi ndiye mphamvu zache. Kunchitira munthu chinthu mombisira, momulengerera. Chimene amadalira Satana sikanthu kena. Mphamvu zenizenizo adalandidwa ndi Yesu Khristu, koma amagwirisa ntchito mphamvu pobisa, posaulula. Kungochiona kuthupi kokha, koma kuzimu musachione, chifukwa kuzimuko nkumene kumabisala mphamvu zache. Ndiye amadalira mphamvu zimenezo. Ndiye iyeyi ndi wamkulu pamodzi ndi department ya ziwanda zache. Ndiye kuli maudindo a Lucifer anayala ma department a ziwanda zosiyana-siyana, ma stronghold ake, pamodzi ndi ma department a usilikali kuziwandako. Ndiye adatenga department yoyamba ndi kuyiyala mmwamba kuti izichita capture mapemphero. Maukulu amenewo ali mumlengalenga kuti akayankhe, akawakhe mapemphero. Communication breakdown ndiye cholinga chake.
mphamvu zake zagona popanga breakdown communication yapakati pa ufumu wa mulungu ku dziko ndi ufumu wa mulungu kumwamba. Mauthengawa akamapasilana pakhale kukodwa, ndiye mumakhala nkhondo mmwambamo muukulu. Zomwe ndaona ine ndikulimbana kwa angelo a mulungu ndi angelo a satana akamatsika kuzachitira zabwino mpingo ku dziko lapansi. Kumakhala kankangano, udusa pati tiona choka ndiduse siudusa, kangano maukulu amumlengalenga. So ukulu umenewu wa satana ndiyerekeza ndi umene amayenda nawo, kumayenda pamodzi ndi ziwanda zimene zimaupanga ukulu wa satana kukhala woona ku dziko. Ngati wopemphera sangakhalenso ndi ukulu wakupemphera kwake, mapeto ake thupi ndi mwazi zimatha kulowa mchalichi ndi kutuluka ngati thupi ndi mwazi osalandira kanthu. Chifukwa chakencha chochita mu mzimu chimalandiridwa ndi mzimu, chochita mthupi chimakhalanso thupi. Mwa mulungu akunena choncho. So ndiye kuti thupi langa lili ndi nkhondo, ndiye ukulu wa satana ndiyerekezi. Ngati ine ndiphonye kukhala mkhirisitu ndikupezaponso nane gawo lina la ukulu, poshoni ya ukulu wa mulungu ikapanda kupanga paine apiye, ndiye kuti sindikwanitsa. Chifukwa thupi ndi mwazi Paulo akuti zalephera kulimbana ndi chachikulucho, mpaka inenso nditapeza poshoni ya ukulu wa mulungu ku dziko lapansi. Mwachidule ndekuti pafunso limene ndikuyankhali Aefeso wangotigawira kuti kuli thupi ndiye kuli ukulu umene akufotokozera, ndiye kuti maufumu mmaonawa ali ndi maukulu. Malawi ili ndi ukulu wake, Zambia ili ndi ukulu wawo, koma thupi ndi mwazi mupeza kuti ayika president amene mudzimuona, akadzachoka adzakhala wina, adzakhala wina, koma kuseli kwa mipando imeneyi kumakhala kuti kuli ukulu. Ndiye tikamanena kuti mipando ya ku dziko lapansi timanena maukulu okhala kuseli kwa mipando ya amene amalowa ndi thupi komanso ndi mwazi pa mipandopo. Wolemba buku la Efeso akupitiriza kutilankhula chinthu cha mtengo wapatali, akuti maukulu ndi maulamuliro. Tsono ndiye kuti kuchipembedzo cha satana pansi pa ufumu wa mdierekezi, mukamaliyang'ana dziko lonse lapansi amagwiritsa ntchito ukulu ndi ulamuliro. So mukangoti ulamuliro mukufunika musamalire kwambiri pamenepo. Kochokera kulamulako kukuchokera kuti mukangomva kuti ulamulo uli ndi kumene umachokera, ndiye kochokera ulamuliroko ndi kumene kumapanga umwini wawoyendetsa chinthuchi. Tsono tikamanena kuti dziko lapansi limayendera satana ndiyerekezi, ndimanena kumene ulamulo umachokera. Paulo akuti sitimalimbana nalo thupi ndi mwazi, koma tunawo maukulu. Ndiye ukulu woyamba uli mulengalenga, ukulu wachiwiri uli pa dziko lapansi, ukulu wachitatu uli pansi pa nyanja. Ndiye kuti mwapeza trinity pamenepo ya chipembedzo cha satana. Mukapita ku Vatican akakupasani free tired tiyala, mukachipeza chipewa chili ndi free tired tiyala, khani yosausa. Nawo mukapita ku dziko lapansi ku army
retired tiyala mukampeza, ku police retired tiyala mukampeza, mwatsoka Seventh Day Adventist nayonso AY retired tiyala mukampeza. Kaya amadziwa kwadziwisa ndi muchakuchita makani kuti Satana iwe kumayima yani ulamuliro ndi ukulu. Ulamuliro woyamba uli mmwamba, ulamuliro wachiwiri anawika ku dziko lapansi, wachitatu uli pansi pa madzi. Magawo atatuwa ndi amene mdierekezi amafuna atachita control dziko lonse lapansi, kuphatikizapo ngakhale zolengedwa. Chifukwa chake mwamuona kuti waenda beyond kukayamba kulamula zina mwa zachilengedwe, kulowerera ku mafuladi, kulowerera ku madzuwa, kulowerera ku mwezi, kulowerera ku midima, zambiri kusokonekera ku dziko lapansi. Mvula, climate change, akufuna kunyanyamphira chifukwa iyeyi amadalira kulamula. Ndiakuti kulimbana kwathu simulimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Kachiwiri, ukulu wa mlengalenga ali ndi ukulu wa ku dziko lapansi, pamene inu ndine timakhala lero pa dziko earth. Satana amachita represent ku dziko limene lipakati pa zolengedwa ngati wamkulu kwambiri kuposa akulu onse. Ndiye anapanga occupy mipando yonse yapamwamba kuti wamkulu akakhale ndi iyeyo. Ngati angafune omuyimira asankhe ndi iyeyo kuti akalamule, asalamule Mulungu ayambe kulamula ndi iyeyo. Ukulu wa mdierekezi umakhala pa dziko lapansi, ndipo umayikirwa anthu, amayika anthu oti ayendetse ukuluwo. Ndikhulupirira kuti mukundimva, ndipo palibe ngakhale mmodzi atatayike pa chofotokoza changachi. Aefeso akuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Ndi akunena kuti ndi maulamuliro ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi. Tsono ngati ine ndingachedwe lero, ndichedwa ndi Aefeso chapter number 6. Tamverani. Komatu nawo maukulu ndi maulamuliro ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi. Kodi pamenepa mukuganiza kuti Paulo akunena ndani? Akuchita zolimbika a dziko lapansi. Ndani akwanena pano? Chifukwa watipasa maulamuliro ndiye watipasa maukulu. Ndiye akunena kuti mudzilimbananso ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi. Mdierekezi adatilowesa mkalasi kuti uza ma stronghold ochita zolimbika a dziko. Ma representative a Satana ku dziko amayika anthu amene amakalimbikitsa ufumu wa mdierekezi. Sanamve munthu ochita zolimbika amakachita ndi anthu amene amakayika ku dziko, amene anachita dedicate mioyo yawo, anagulisa soul yawo kwa Satana. Sangapange kena koma kulimbikitsa kayendedwe ka dziko mogonjera Satana. Ochita zolimbika andima uno, ochita zolimbika a dziko lapansi. Sono simunganene maufumu a mdierekezi musadayambe kuyika structure ya olimbika a dziko lapansi. Ndiye kuti tikapita kumeneko tidzabwerera ku buku la Samueli, kumene tikapeze ana awiri a Eli, manani government organization, tikapeza kumeneko anyamata amene adali ndi chovulira chachikulu kwambiri mumphika, kumavula nyama isadapye koma ili ya nsembe. Mukapeza olimbika a dziko lino lapansi. Pamene pa mpingo apa ndingathepo mwezi, chifukwa olimbika a dziko lapansi Satana mdierekezi akudalira ma nani governmental organization
a dziko limeneli amene amalimbikitsa ufulu wa munthu odziyimira yekha kuchokera ku munda wa Edeni kuja, asadalire mulungu koma adalire yekha, adzidalire yekha mothandizidwa ndi Satana. Olimbika a dziko lino lapansi amene akuchita shape the world, achina World Economic Forum, Charles Club ndi anzache, anyamata ochita zolimbika a dziko lapansi, nkhani yosausa, achina Barack Obama wochita zolimbika a dziko lapansi, achina Bill Gates ochita zolimbika za dziko lapansi, achina Mike Zagarat ochita zolimbika za dziko lapansi. Muyenera kudziwa kuti Satana njerekezi ali ndi timu imene imalimbitsa dziko kuti likhale. Ngati mukumuona Tala kuchoka ku Zimbabwe mpaka kuzafika pa Malawi, ngati mukumuona Tala Nsanje Tuchitipa wachoka kwa ndani, payenera kukhala gulu limene likuchita shape the world, amene Bible likuti ndiye olimbika a dziko lapansi. Sono kuyamba kutchula zimenezi ni uzikweza, sakumva munthu, sakumva munthu. Chimene chini chozama kwambiri, chikuzamira kukuulula department imene yes Efeso chapter number 6 akuifotokoza yoyamba ya olimbika a dziko lapansi. Ndiye kuti muli ndi maulamuliro, muli ndi maukulu, ndiye pali gulu supporting battalion ya ufumu wa Satana njerekezi, support battalion ya ufumu wa United Nations. Sakumva munthu. Mukapeza kuti ndima NGO nani governmental organization, mwatipindatu ochita zolimbika za dziko lapansi, mwabwera utilanda nkhuku zachikuda nkutibwezeraso nkhuku zomwezo zachikuda. Chimene mukutanthauza alipo akuchidziwa ngati kuti muchidziwe, mubwere pa Efeso chapter number 6 verse number 12 pamene akunena kuti kulimbika kwanu, pakuti kulimbana kwanu simmalimbana ndi thupi ndi mwazi. Akufuna kunena kuti ja akakutengerani nkhuku nkukubwezerani nkhuku yomweyo, inuyo mmaona nkhuku kubwera kwa nkhuku, koma kuseli kuli mphamvu ndi ulamuliro. Ndiye tikufuna tinene mphamvu ya kuseli kwa nkhuku zimene akulanda nkuzatibwezeraso nkhuku. Kuseli kwakeko kuli chani? Sakumva munthu. Tamverani, akulanda ni fetereza nkukuuzani kuti ndizikupasa 150, fetereza uja ndi 70 chakuti 1000. Ayi sindikupasa amene, koma ndikupasa 150. Koma fetereza ayi, behind 150 kuli mphamvu. Ndiye kuti inu kuti tiyende limodzi pano, ndikufunika ine ndizikuyalira ni mphamvuzo. Cholinga ndiye cholinga chimenechi Satana njerekeza kamapanga. Paulo Katundu akuona anthu olimbika a dziko lapansi, sanamve munthu. Ngati utenga ulamuliro ni mphamvu za thupi lako ndi kujoina this political system, world government system, ndiwe mmodzi mwa olimbika a dziko lino. Ndiye bwinotu bwino, ulendowu bwino olimbika a dziko lino lapansi. Tsiku limenero tili kuchipembedzo cha Satana kuti pasa ulendo, nkhani yosausa akuti tiyendere dziko lapansi, tikhale ndi ma meeting akuluakulu ochita pamodzi ndi anthu olimbika a dziko lino lapansi. Ndi kumene tinadziwira ndandanda wa anthu amene ali kuchipembedzo cha Satana koma amapembedzaso Mulungu. Kudziwa ndandanda wa anthu amene amampembedza Satana koma amayendesa ndondomeko za dziko lino lapansi mogonjera Satana.
kugwetsa malamulo a mulungu olimbika. Kadakhala ndi siti pano ulendo tidakwera mtunda kupita kumusi kukapeza kumeneko achina Edward Mark olimbika andziko limene lila pansi. Mutsika uku mukapeza achina Bill Gates olimbika andziko lino la pansi, amene akalankhula dziko limamva, sakumva munthu. Ndikuti ndi mmene Efeso chapter number 6 akufotokozera. Ndiganiza kuti mwayera maso ana mulungu pakufotokoza koyamba kwa lero, gawo loyamba la lero. Mwayera maso, mwadziwa kuti ulamuliro uli ndi maukulu. Dziko lapansili mukamuona munthu ali pa mpando, kuseliko kuli ukulu komanso kuli ulamuliro. Akakusankhani kuti muyendese dziko, ndekuti kuseliko kuli ukulu komanso ulamuliro. Mwa njira ina ndekuti niyo ndi figurehead chabe, kuli wina kuseli kwanu ameneyo akakonda. Ndakufunsani kuti zaka 31 akalonga IMCP mudali kuti? Nanga mmene mwabweranso mukuziziwa zaka zimene muti mukhale? Hani yosausa ngakalonga DPP ali kuti pano, akacheza kuti akayenda kumusi kwa China uko akuzungulira kumeneko, adzabweranso. Hani yosausa adzabweranso. Ngati siyawa anyamataje koma adzabweranso. Amayambapita ku holiday, mphamvuzo zimene ndikunena. Hani yosausa apatupa kugogoda akalonga ena. Mind you be careful. Kuli mphamvu ina imene akuyitchula ku chipembedzo cha Satana yoti ibwere ilamule, ituluka posachedwa. Tsono ndikabwera pa malemba pa umboniwu, ndimati muyambe mwayera kaye m'maso ndi buku la Efeso kuti kuli mphamvu, kuli ulamuliro, ndiye kuli ochita zolimbika andziko lapansi. Ndiganiza kuti pamene tikubwera pa ulendo wachiwiri tiyenera kuyambira pamenepa. Tiyambira pa Efeso chapter number 6. Mulole kuti gawo limeneli ndilekezere pamenepa pamene tikupita ku gawo lina lachiwiri. Khalani pompo, ndikulengeza katunduyi, ndikumugawa katunduyi, ndikugawa chakudyachi, ndikugawa umboniwu kuchokera pano pa Kamanda Studio. Khalani pomwepo musatalikire.